Nie wieder so etwas. Diese vier Worte sind in den Köpfen der Menschen seit dem Ende des Zweiten Weltkriegs. Und dies bedeutet, wir wollen keine Kriege mehr. Keine getöteten Kleinkinder oder Söhne. Keine in Trauer versetzten Familien. Schon im Ersten Weltkrieg haben Soldaten das Lied von Craon komponiert, das von der französischen Regierung zwischen 1917 und 1974 allerdings zensiert wurde. Hier ein kleiner Ausschnitt. Denn wir krepieren für die Großen, aber es ist Schluss damit, denn die Soldaten werden streiken. Ihr großen Leute seid jetzt an der Reihe, auf das Plateau zu steigen. Wenn ihr Krieg wollt, dann bezahlt ihn mit eurer eigenen Haut. Am 1. Juli 2016 wollte ein Chor dieses Lied während der Gedenkfeier zu der Schlacht an der Somme singen. Doch es wurde ihnen verweigert. Generalinspekteur Pierre Defier hatte am Tag nach dem Attentat auf dem Berliner Weihnachtsmarkt im Dezember 2016 ausgerufen: Der Preis des Friedens ist der Aufwand des Krieges, und forderte einen progressiven Anstieg des Verteidigungsbudgets. Dieses lag 2016 in Frankreich bei 53,1 Milliarden US-Dollar und soll bis zum Jahr 2025 auf 60 Milliarden US-Dollar ansteigen. Die Regierenden wollen nichts von dem nie wieder so etwas der Völker hören. Doch die Völker wollen keinen Krieg mehr, weil sie es leid sind, immer nur für die Großen und deren unersättlichen Hunger nach Macht, Land und Rohstoffen diesen hohen Tribut des eigenen Lebens zahlen zu müssen. Quand au bout de 8 jours, leur peau terminée, on va reprendre les tranchées. Notre place est si utile que sans nous on prend la pile. Mais c'est bien fini, on en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros comme dans un sanglot, on dit adieu aux civilos. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut en baissant la tête. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craon, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. Huit jours de tranchées, huit jours de souffrance, pourtant on a l'espérance. Que ce soir viendra la relève, que nous attendrons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier de chasseur à pied qui vient pour nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craon, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. C'est malheureux de voir sur les grands boulevards tous ces gros qui font leur foire. Si pour eux la vie est rose, pour nous c'est pas la même chose.
Au lieu de se cacher, tous ces embusqués feraient mieux de monter aux tranchées pour défendre leurs biens, car nous n'avons rien, nous autres les pauvres puritains. Tous les camarades sont en terre et là pour défendre les biens de ces messieurs-là. Ceux qu'on le pognon, ceux-là reviendront, car c'est pour eux qu'on crève. Mais c'est fini, car les troufions vont tous se mettre en grève. Ce sera votre tour, messieurs les gros, montez sur le plateau. Car si vous voulez faire la guerre, payez-la de votre